Azul, azul. Azul, aseggas ameggaz, anda tebɣum tilim. Akka tettwalim, aɛiwed n uṭruṭwar-nni n temdint n Tizi Wezzu, yetteddu akken iwata. Waqila tikkelt-agi d lɛali-t. Muqlet, yecbeḥ normalement, yejhed diɣenni, c'est du pavé wakini. Donc, d ayen lɛali. Tikkelt iɛeddan, vraiment, la catastrophe, mais tikkelt-akini d lɛali-t. Wwiɣ-awen-id ttṣawra-agi centre-ville. Akka tettwalim. Voilà amek yella, atan amek yella zik. Amek yella zik, amek yella tura. Différent. Xedmen-as tafza, tafza ad tekcem gar les pavés-akini bac ad teṭṭef. Voilà, normalement lxedma lɛali, lxedma professionnelle, tikkelt-agi. Atta lplaṣa, la ville, temdint n Tizi Wezzu, tlemmast n temdint. Normalement ad teffeɣ akken yettlaqa tikkelt-akini. Akka nezmer ad t-id-nini, zdat lǧameɛ, atan lǧameɛ d asawen-ina. Voilà. Nniqal xedment winna, amek i s-qqaren, béton imprimé. Abrid-akini qeɛdent akken ilaq, xas yeɛni yella wakini, c'est un exemple diɣenni, le pavé d lɛali-t waki diɣenni, yettaṭṭaf. Yettaṭṭaf, diɣenni bac ad tɛiwdeḍ, yeshel ad tɛiwdeḍ. Voilà. La cafétéria-agi teɣleq, ur neẓri ara est-ce que c'est provisoire neɣ amek. Kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Yerna lǧameɛ, akka tettwalim, lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi yellan dihina. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, i tikkelt nniḍen, aseggas ameggaz, 2975 n yennayer amaziɣ. Tanemmirt. Ar tufat. Ar tufat.